Pathen thu seithei a i um jiuvin Pathen i thangvah uvin. I gamsung uva Christian lah a hetthem mo pentah u, kinelna len pentah dan thu chungchang hi Bible in eithil u chu ipi pen ham, Bible in eithil u chu hoiche pen ham ti hi i hetdoh uva, i mudoh uva, i hetchen thei ngeina diu va hi dan thu chungchang hi i na jil khom diu ahi. Matthew bung 5 chang 18 na chu sim teng tah le, dan thu chu jemse pah pen le ajem hamse cha jong mang lou ding ahi, ati ahi. Hiche pansa hin mi tampi in Pathen dan thu, dan thu hi mang lou ding ahi, ati uve. Hiche jeh hin tu khang a dan thu i nit nalai ding u ahi, dan thu i palkeh lou ding u ahi, dan thu banga i chon ding u ahi, ati nalai uvin ahi. Ahinle alangkhat na chun Rom bung 10 chang 4 na chun Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina ding uva dan thu chaina ahitai, ati ahi. Hiche jeh chun, hiche pansa hin mi tampi in Jesu Christa i tahsan jeh uva hi chonpha kisim ahi tauvin, dan thu nit angai tapoi, ati uvin. Dan thu a chon tahih uvin, dan thu chu ngai tahih uvin, tin thuhil lhanglena anei uvin ahi. Pathen thu a pansa cheh a kilhangle ahin, hiche jeh hin amipi ho dingin hetthem ahahsat lheh jeng tan ahi. Hiche a chu Jesu Christa in Matthew a asei ipi aseina hi a, Paul in Rom mite koma asei chu ipi aseina ham, ti pa hi kichensah na i na jildoh diu ahi. Daniel bung 9 chang 11 na chu i sim teng tah le, Israel pumpi hin nangma dan thu asuhkhel a, kihei mang suhkhel a ahiuvin, na thusei gin jong angai, ngai louva um ahi tauve. Hijeh a chu ama douna a kachonset jeh uva, Pathen lhachapa Mosi dan thu lekhabu a kisun kaosapna le hahselna chu keiho chunga twi sunlhah banga kisunlhah ahitai, ati ahi. Hiche a kona i mudoh thei khat u chu dan thu kiti hi khat seh seh ahipon, jat ni ahi kiti pa hi i mudoh thei u ahi. Khat chu ipi ham? Khat hi nangma dan thu atin, nangma ati hi Pathen aseina ahin, hijeh a chu Pathen dan thu khat aum tan, ajona a chun Mosi dan thu jong, Mosi dan thu jong ati kit ahi. Hijeh a chu amasapen a chu Pathen dan thu ahin, anina a chun Mosi dan thu atin ahi. Achuti teng tah le, dan thu hi jat ni aum e, hiche chu Pathen dan thu le Mosi dan thu ahi ti pa hi i na het diuvin i kideisah uvin ahi. Hiche teni pansa hi aban a icha hi i na lhekhen khen uva, kichensah na i na hetdoh diu ahi. Ahile dan thu hi itia um pan hitam? Genesis bung 26 chang 5 na chun, Abraham kiti pa chun ka dan thu angai jin, ka dan thu anit soh kei e, atin ahi. Exodus bung 18 chang 16 na chun, Pathen chonna dan thu ho le Pathen phatsah ho chu mipi kahetsah jiji ahi bouve, ati, atin ahi. Pathen dan thu hi itia um pan hitam i ti teng tah le, Israel te Sinai molsang a Pathen in adan thu ahin peh a chu, adan thu chu hung um pan ahipon, Israel um masanga jong Pathen mipa Abraham kiti pa jong Pathen dan thu ana nitna ahitan ahi. Hiche chun aphondoh a chu Pathen dan thu hi Israel te khang a hung um pan ahipon, Pathen dan thu hi a itih khang a ana um ahitai ti pa hi kichen tah a mudoh thei ahi. Ahile Mosi in jong Israel mipite chu ipi ti Pathen dan thu chu ana hetsah ji am i ti teng tah le, Sinai mol a sompheng a ahin lah a chu ahetsah pen ahipon, Sinai mol a sompheng ahin lah masanga chu Pathen chonna dan thu, Pathen dan thu ho hi mipi ana hetsah ji ahitan ahi. Hiche chun aphondoh chu Sinai molsang a chu Pathen dan thu um pen ahipon, a itih a ana umsa ahitai kiti hi Bible in asei dungjuiya mudoh thei ahi. Ahile Mosi dan thu hi itia um pen hitam? Ezekiel bung 20 chang 25 na chun, achung chonin amaho chu chondan phalou tampi kapen, hinna aneilou hel diu chondan ho kapetai, atin ahi. Sinai molsang a chu Pathen le Israel te kikah a kitepna akisemin, hiche kitepna chu ipi ham ti teng tah le, Israel ten Pathen dan thu anit diu, Pathen dan thu bang banga hi chon diu, Pathen in amaho chu Pathen mite nam theng, thempu chi hina a hi atun ding kiti hi Pathen le Israel te kikah a kitepna ahi. Ahinla Israel ten Pathen le akitepna chu asukeh tauvin, Pathen dan thu apalkeh tauvin, Pathen deilouvin achon tauvin ahi ahile, hijeh chun Ezekiel bung 20 chang 25 na chun achung chonin atin ahi. Achung chonin akiti teng tah le, thil khat chu kisadoh masa a, chujou teng tah le abana chu kipeh be a kisadoh be tina ahi. Hijeh a chu Pathen dan thu apalkeh tah jeh uva chu Mosi dan thu hi Pathen in ahin peh pen ahi ti hi Bible a kona kichen tah a mu thei ahi. Achuti teng tahle, Pathen danthu chu a itia ana um ahitan, Mosi danthu vang hi khonunga hung umdoh pen ahibouve kiti hi kichen tah a Bible a kona jildoh thei ahi. Ahile danthu sun le akisutna ana vekit leu hen. Pathen danthu chu hoiya kisun ham, hoiyin asun ham? Exodus bung 31 chang 18. Pakai chun Sinai molsang chung vuma Mosi henga athusei chengse asei chaisuh phat in, hettohsahna pheng teni, songpheng teni, Pathen khut junga kisun sa chu Mosi apetai atin ahi. Pathen danthu kiti hi Pathen ama khut jung tah mong monga songphenga ana sut ahi. Pathen danthu a hi koimachan akhut hi aloina theilou ahi. Hichea chu Pathen danthu hi Pathen in songphenga amatah in akhut jung tah a ana kisut ahi. Ahile Mosi danthu hi koiyin ana sut hitam? Deuteronomy bung 31 chang 24 na chun, Mosi in hiche danthu a kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khat na asutdoh soh keiya, ajona geihel a asut chai hel phat chun atin ahi. Mosi danthu kiti hi Mosi in amatah in lekhabu a asut ahi. Pathen in, Pathen danthu asun in, songpheng chunga asun in, Mosi in Mosi danthu asun in, lekhabu chunga asun e kiti hi Bible a kona mudoh thei ahi. Ahile danthu hi hoiya kikoi ham? Pathen danthu hi hilai muna hi ana kikoi ahi. Deuteronomy bung 10 chang 5 na in, kasemsa thingkhong sunga chun songpheng teni chu kakoi tai. Pakai in eithupeh bang bangin songpheng teni chu thingkhong sunga aum lhon tai, atin ahi. Hijeh chun Pathen in akhut jung tah a asut adanthu chu hoiya kikoi ham? Thingkhong sung, kitepna thingkhong sunga chu kikoi ahi kiti hi Bible in asei ahi. Ahile Mosi danthu chu hoiya kikoi ham? Deuteronomy bung 31 chang 26 na chun, hiche danthu lekhabu hi lauvin lang, Pakai na Pathen u kitepna thingkhong seh a chun koi tauvin atin ahi. Thingkhong sunga chu Pathen danthu kikoi ahin, thingkhong seh a chu Mosi danthu kikoi ahi ti hi Pathen thun eihil u ahi. Ahile, chonset kihetdohna le chonset jeh a kibelap danthu ana vekit leu hen. Pathen danthu hi ivet teng tahle, Bible hitin asei. Rom bung 3 chang 20 na chun, danthu a chonsetna kihetdoh soh ahi, atin ahi. Rom bung 7 chang 7 na chun, chonset chu ipi ham ahi ana helou kahi. Danthu a kona kahetdoh ahibouve. Papset bol hih in ti hi danthu seilou hile, ipi ahi kana hetlou ding ahi, atin ahi. Paul in kichen tah a asei chu, Pathen danthu a kona chu chonset ipi ahi kahetdoh ahibouve, atin ahi. Hijeh a chu Pathen danthu chu ivet teng tahle, papset bol hih in, gucha hih in, mi toh jong hih in kiti ho chu Paul in asimdoh a, amudoh a kona chu, hiche hi chonsetna ahi, hiche hi Pathen deilou ahi, hiche hi chonset ahi kiti hi ana hetdoh pen jeh a chu Paul in hitia hi ana sei ahi. Hijeh a chu Pathen danthu kiti hi chonset jeh a kibelap ahipon, chonset kihetdohna danthu chu ahi ti pa hi iphondoh nom u ahi. Ahile Mosi danthu chu ivet teng tahle, Ezekiel bung 20 chang 25 na chun, achung chonin amaho chu chondan phalou tampi kapen, hinna aneilou hel diu chondan ho jong kapetai. Galatia bung 3 chang 19 na chun, chuti chu ahile danthu ipi ham? Chilhah, thutep chilhah chu ahung kahse a dinga suhkhel jeh a hichu kibelap ahibouve, atin ahi. Hiche a chu Mosi danthu kiti hi chonset kihetdohna ahipon, chonset jeh a kibelap danthu ahi ti hi Bible in eihil u ahi. Sinai molsanga Pathen le amite kikah a kitepna ana nei u chu, Israel mite Pathen le amaho kitepna gel pha talouva, Pathen danthu ana palkeh uva, Pathen danthu a chon talouva, milim ana hou uva, hitia chu Pathen deilou lam tah a hinkho ana man tah jeh uva, Pathen in Mosi danthu chondan phalou tampi ana pe ahin, asuhkhel uva, achonset tah jeh uva chu Mosi danthu ho hi tampi hi ana pe ahitai ti hi Bible a kona kichen tah a jildoh thei ahi. Ahile danthu hi itih chan a ding hitam? Pathen danthu hi hitin akisei in ahi. Psalm number 111 chang 8 na in, adanthu jouse hi a itih chan a dia phudet ahitan, kitah tah le lungdih tah a bol dia um ahije, atin ahi. Psalm number 119 chang 160 na chun, nachonna dan ho hi athucheng cheh a tonsotna pang thei ahi, ati ahi. Hijeh a chu Pathen danthu hi tonsot ahi ti forever a ding ahin, athucheng cheh a hi, thucheng khat jong manglou hel a, athucheng jouse hi tonsotna hi pang ding ahi ti Bible in eihil u ahi. Hijeh a chu Pathen danthu hi Jesu Christa channa ding ahipon, tonsot, tonsot, atonsotna dinga um jing jeng ding ahi, mang theilou ding ahi, kiti hi Bible in eikom nau ahi. Ahile Mosi danthu chu ivet teng tahle, Galatia bung 3 chang 19 na chun, chuti ahile danthu ipi ham? Thutep chilhah chu ahung kahse a dinga suhkhel jeh a hichu kibelap ahi, ati ahi. Mosi danthu kiti hi thutep chilhah ahung kahse jeh a, chonset jeh a ana kibelap maimai bou ahi. Ahile thutep chilhah chu koi hitam? Chang 16 na chu isim teng tahle, nachilhah ati bouve, hichu Christa ahi, ati ahi. Hijeh a chu chilhah adihtah chu koi ham iti teng tahle Christa ahi. Hijeh a chu Jesu Christa ahung kahse a dinga hi Mosi danthu ana um bou ahi. Tonsotna dinga hi ana um ahipoi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Ahile danthu mang le manglou tuhin ana ve tau hitin. Kichen chan in tuhin isei tan tin. Pathen danthu chungchang a hin Bible in hiti asei ahi. Matthew bung 5 chang 18 na chun, tahbeh a kaseipeh nahiuve, danthu chu jemse pahpen le ajem halse cha jong manglou ding ahi, ati ahi. Pathen danthu chu tonsotna athucheng cheh a pang ding ahi jeh a chu Jesu Christa amatah in jong adanthu, Pathen danthu chu amang tai tilouvin, khatcha tah ajemse pahpen jong manglou ding ahi, tin ana sei ahi. Hijeh a chu Jesu Christa kamcheng a kona jong Pathen danthu pa hi amang poi, Pathen danthu pa hi Jesu Christa in akichai poi, ti pa hi kichen tah a mudoh thei ahi. Ahile Mosi danthu chu vekit leu hen, Colossa bung 2 chang 14 na chu ana ve leu hen, eidoudal uva, ichung uva batna lekhasut danthu a kisun chu anoimang a, thingpel a, thingkil a, akhetbeh a, asuhbei ahitai, ati ahi. Hichea hi Jesu Christan cross a akhetbeh danthu, cross a asuhmang danthu chu ipi ham iti teng tahle, lekhabu a kisun danthu ati bou ahi. Ahile, lekhabu a kisun danthu chu ipi hitam? Abul langa ina sei ma bang uva chu, Pathen danthu chu songpheng a Pathen ama khut jung tah a kisun ahin, Mosi danthu vang chu Mosi amatah in lekhabu chunga asun ahi. Hijeh a chu lekhabu a kisun danthu akiti teng tahle, Mosi danthu ahi, ti hi kichen tah a mudoh thei ahi. Hijeh a chu Jesu Christan cross a akhetbeh a, Jesu Christan cross a asuhmang danthu chu Pathen danthu ahipon, lekhabu a kisun Mosi danthu joh chu ahi. Hijeh a chu Pathen danthu hi amang pon, Mosi danthu hi Jesu Christa cross a asubei tan ahi. Ahile Jesu Christan eilhatdoh nau le danthu hi vetkahna ana nei kit leu hen, mi tampi in danthu a kona Jesu Christan eilhatdoh ahitai akiti uvin ahi. Ahile hiche chu dihthei mong hinam, gah ve leu hen. Rom bung 8 chang 2 na in hitin asei ahi. Christa Jesu a um hinna lhagao danthu chun chonset le thina danthu a kona eilhatdoh a ong a kahitai, ati ahi. Jesu Christan eilhatdoh nau hi thil ni a kona eilhatdoh u ahi. Hiche chu ipi ham iti teng tahle, chonsetna ahin, chule thina danthu ahi. Hiche teni a kona eilhatdoh u ahi. Ahile chonsetna chu ivet teng tahle, Eden chonsetna a i-oh nau chu Jesu Christa cross in eihung lhatdoh tauvin ahi. Hijeh a chu koi hile Jesu Christa tahsan jouse chu chonsetna a kona kilha ong a ahitan ahi. Ahile, anina chu ipi ham iti teng tahle, thina danthu a kona Jesu Christan eilhatdoh ahi. Thina danthu chu ipi ham? Ezekiel bung 20 chang 25 na chu ivet teng tahle, Mosi danthu chu hinna aneilou helna diu danthu ati chu. Hinna kinei theilou helna ding danthu akiti teng tahle, Mosi danthu, thina danthu tina ahi. Hijeh a chu thina danthu ati hi Pathen danthu ahipon, Mosi danthu aseina ahi. Hijeh a chu Jesu Christa in chonsetna le Mosi danthu a kona eihung lhatdoh u ahibouvin, Pathen danthu, danthu 10 a kona eilhatdoh u ahipoi ti hi ikisuhmil lou diu ahi. Pathen danthu vekit leu hen. Psalm number 105, chang 45, 45, chang 43, 45 ne. Pakai in amite kipah thanom in apuidoh in, hitia hi achaina teng achondan anit uva, adan thu jouse anit theina diuvin, anit theina diuva ati ahije, ati ahi. Pathen in ami Israel te chu ipi dinga asohchanna uva kona apuidoh ham iti teng tale thil dang jeh ahipoi. Ami Israel te chun Pathen dan thu chu anit theina diuva asohchanna uva kona ana puidoh asoh ahibouvin ahi. Hiche Pathen dan thu anit theina diu hin Mosi dan thu anit theina diu jong akiti dih pon ahi. Hijeh chun Jesu Christan chonsetna le Mosi dan thu a ikona eilhatdoh hi thil dang jeh ahipon. Ama itahsan uva, ama jal a hi adan thu, adan thu som a hi hinkho iman theina diu joh ahi, Jesu Christa chonsetna le thina dan thu a kon, Mosi dan thu a kona eilhatdoh joh ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hijeh in Jesu Christan ipi asei ham asolchah te koma chun, Matthew bung 28 chang 20 na chun, keima nangho kapeh thu jouse hi abonchan anit diuvin kahilouvin, ati ahi. Jesu Christan chonsetna a kon eilhatdoh uva, Mosi dan thu a kona eilhatdoh uva kona chu Israel te asohchanna uva kona kipuidoh tabang chu ihitauvin. Hijeh a chu Israel te asohchanna uva kon ahung doh uva, Pathen dan thu anit theina diuva Pathen apuidoh ahi banga chu eiho jong Pathen dan thu bang banga ichon theina diuva Jesu Christan eilhatdoh ahitah jeh a chu, eilhatdoh jou jou uva chu kathupeh jouse anit diuvin kahil tauvin, tia ana sei ahi. Pathen dan thu a kona Jesu Christa eilhatdoh ahipoi. Pathen dan thu init thei uva, athu banga ichon theina diu chu ahi, Jesu Christa in eina lhatdoh joh ahi ti ikisuhmil lou diu ahi. Ahile solchah ten itobanga hi dan thu chungchang a hi thu ana hil uvem ti vekit leu hen. Bible hitin asei in ahi. Solchah te bung 21 chang 21 na chun, amahon nangma thudol, nangma hin chidang namdang ho lah a Juda ho chu Mosi dan thu pailhah ding thu nahil in, chapang chep atan lou ding u, chule achonna dan ngaiya chon lou ding tin ahi, nahil e, ti ajauve, ati ahi. Solchah te jong itobanga dan thu hi ana hil uvam iti teng tale, Mosi dan thu chu pailha tauvin, cheptan tahih uvin, ti ho ana hil u ahi. Ipi jeh ham, ajeh chu Jesu Christa a dan thu kichai a, Mosi dan thu chu akichai tah jeh a chu, solchah ten ana nit tahih uvin, cheptan tahih uvin, tia hi ana hil lhang leu ahi. Hitobanga chu eihon jong Mosi dan thu ho, cheptan chungchang thu, kutpi sagi ho, kilhaina gantha kiti ho hi ibol lou diu ahitai, tia hi solchah te banga thu ihil lhang le ding u, chep itan talou ding u ahi, ti pa hi iphondoh nom ahi. Ahile Pathen dan thu chu ivet teng tale, Rom bung 3 chang 31 na chu ivet le, itahsan jeh uva dan thu kisumang a ham? Ahipoi, dan thu kiphutdet joh ahibouve, atiuvin ahi. Galatia bung 6 chang 2 na chun, Christa dan thu hi nit bukim soh kei un, atin ahi. Solchah te chun Mosi dan thu chu pailha uvin lang nit tahih uvin, ati vang uva chun, Pathen dan thu chun nit tahih uvin, tin ahil lhang le pouvin, Pathen dan thu chu itahsan jeh uva, Jesu Christa itahsan jeh uva kisumang ahipoi. Jesu Christa itahsan jeh uva chu init joh ding u ahi, tin Paul in Rom mite koma ana seiyin, hijeh a chu Galatia bung 6 chang 2 na chun, Christa dan thu, Pathen dan thu chu nit bukim kei uvin, tia hi eina hil lhang leu ahi. Hijeh a chu Pathen dan thu init bukim ding u, itahsan jeh uva Pathen dan thu inol ding u hilou, itahsan jeh uva Pathen dan thu chu ahi, init bukim joh diu ahi, ti pa hi Pathen thun eihil nau ahi. Jeremiah bung 31 chang 31 na kona 33 chan chu isim teng tale, Pakai in aseiyin, kitepna thah kasemdoh nading, keiman Egypt gama kona kahin puidoh petna apu apa teu toh kana semdoh kitepna ana suhkeh sao tabang chu hilou ding ahi. Kitepna kasemdoh ding chu hiche hi hiding ahi. Keiman asung uva kadan thu kachensah ding, hiche chu alungthim uva kajihlut a, chuteng le keiman amaho Pathen kahi ding, amaho keima mite hiding ahiuve, tin Bible chun ana sei ahi. Hiche hi Pathen in kitepna thah New Testament ahin semdoh ding chungchang thu ana sei masatna ahi. Hiche a chu New Testament kitepna thah hi Pathen in ahin semdoh ding tah le hin, dan thu jouse hi kasuhmang ding, kadan thu jouse kanuimang ding, ana tipon ahi. Kitepna lui a chun Pathen le Israel te chun Sinai molsanga kitepna ana nei uvin, hiche chu songphenga ana jih u ahi. Hiche chu kelngoi thisana ana namden u ahi. Ahinla kitepna thah a vang hi Pathen danthu hi kisumang ding, kinoimang ding ati poi. Chusanga chu Pathen danthu songphenga ana kijihlut pen chu ilungsung uva hi ajihlut ding, alhagao ikhumpi ding u. Chule hiche kitepna chu Jesu Christa thisana namdet ding ti hi ahitan ahi. Hijeh a chu Pathen amatah in jong kitepna New Testament a hi danthu mang ding ahitai tia aseilou hi ahi. Aseipen chu ilungsung uva adanthu joh hi akhumlut ding, ilungsung uva adanthu ajihlut ding, ilungsung uva adanthu kijihlut chu init theina diu le hiche danthu thutah eipuihoi ding uva chu alhagao theng ihin solpeh diu chungchang thu joh ana sei ahi. Thuhilpa bung 12 chang 13 na chu ivet teng tahle, Pathen gingin athupeh chengse nit soh keiyin, ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apumpia ahitai, ati ahi. Mihem in itoh ding hi atam e, ahilouva ikisah boipiu tam mama jeng maithei ahi. Ahivanga Pathen in toh ding khat ikoipeh u. Hiche chu ipi ham, ibol ding pipen u chu Pathen igin diu, athupeh chengse, adanthu jouse hi init bukim kei diu ti hi ahipen in ahi. John bung 14 chang 15 na chun, keima neingailut uleh kathupeh ho nanit ding u ahi. Kathupeh ho neiya nit chu eingailua ahi, ati ahi. Hiche Jesu Christa kamcheng ahi. Hijeh a chu koi hile Jesu Christa katahsan in, Jesu Christa hinna kaneitai tia, adanthu hi ipalkeh uva, adanthu ichutpha diu ahipoi. Jesu Christa ngailutna neiya, Jesu Christa tahsan jouse chun, ama thupeh, ama danthu bangbanga hinkho iman diu kiti hi Jesu Christa eithumop nau ahi. Jacob bung 2 chang 12 na chun, chamlena danthua athu kitan ding ho thusei bangin thu seiun, chule chutima chun bolun, ati ahi. Hijeh a chu ipi a kona ichungthu hi kitan ding ham iti teng tahle, chamlena danthua hi mihem jouse ichungthu hung kitan ding ahi. Ahile chamlena danthu chu ipi ham iti teng tahle, Pathen in ami Israel te koma chu, kadanthu, danthu 10 hi nanit uva ahile, kamite nahi diu, namtheng nahi diu, thempu chi nahi diu ahi, ati ahi. Hijeh a chu Pathen danthu anit uva ahile, chonsetna a kona, sohchanna a kona, chamlhatna ana nei diu ahi. Mosi danthu nit ding vang ahipoi, Pathen danthu nit ding vang chu anei bouvin ahi. Hijeh a chu Pathen danthu kiti hi chamlena danthu tia jong kisei ahi. Eihon jong Pathen danthu init uva ahile, Satan thanga kona chamlena inei diu ahi. Hijeh a chu chamlena danthu, Pathen danthu, danthu 10 a hi mihem jouse ichungthu hung kitan cheh ding ahi ti pa hi ikisuhmil lou diu, ikigeldoh jing diu ahi. Ahile First John bung 3 chang 4 na in, koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi, danthu sukeh ma chu chonset ahi, ati ahi. Hijeh a chu Pathen danthu, Paul in nit bukim kei uvin ati danthu, danthu 10, Pathen danthu chu koi hile hiche danthu sukeh jouse chu chonse, mi chonse a hung kisim ding ahi. Hijeh a chu thupi tah nikho teng tahle, Pathen danthu a ichungthu hung kitan teng tahle, danthu 10 lah a chu danthu ijat nasuhkeh am, danthu nasuhkeh a le nang thupi tah nikho a chu mi chonse nahi tia hi nakingoh ding, chonset man thina chu nachunga lhung ding ahi ti pa hi ikisuhmil lou diu ahi. First Corinthians bung 6 chang 9 na in, ole mi chonse hon Pathen gam alo lou ding u ahi ti hi nahet lou hel u ham, ati ahi. Hijeh a chu mi chonse hon Pathen gam alo lou ding u ahi. Ahile koi ham mi chonse, hijeh a Bible a isimdoh tauvin, danthu palkeh ho chu ahiuvin ahi. Pathen danthu banga chonlou ho chu ahiuvin ahi. Hijeh a chu Pathen danthu banga chonlou, Pathen danthu palkeh jouse chun Pathen gam alo thei lou hel hel jeng ding ahi kiti pa isuhmil lou diu ahi. Noah jong Pathen atahsan in, Noah koma chu Pathen in kong sui in ati ahi. Ahile Pathen katahsan e ti lang kong sui dan a Pathen thupeh nit da le, twisang letna chu ama thi tha ding ahi. Hiche tobanga chu Pathen katahsan e iti uva, Pathen thupeh nit lou hel a um uva, Pathen min bol e ti ho bol lou hel a, adanthu bang banga chonlou te chu twisang let in asuhmang ding, Pathen gam alo thei lou ding ahi ti pa hi ikihet diu ahi. Ahile Jacob bung 2 chang 10 na chun hitin asei in ahi. Mi khat in dan thupeh chengse nit soh hen, khat pen a kisumo tale, aboncha sukhel a ahin, aboncha chunga themmo chenga ahitai, ati ahi. Hijeh a chu Pathen danthu hi khat seh seh ipalkeh uva ahile, aboncha themmo chang ding ihiuvin, aboncha sukeh pa toh thakhat ihi ding u ahi. Ahile Pathen danthu chu ipi ipi ham ti vele hon, hicheng seh seh, khat seh seh ipalkeh uva ahile, aboncha chunga themmo changa Pathen isim diu ahi. Hijeh in akhatna chu keima tailou Pathen dang nanei lou ding ahi. Milim nahou lou ding ahi. Pakai na Pathen min namoh patpat lou ding ahi. Cholngah ni athenga nanit ding geldoh jingin. Nanu le napa jabol in. Tol natha lou ding ahi. Mi toh najon lou ding ahi. Naguhchat lou ding ahi. Jou thu hettohsah a napan lou ding ahi. Mi nei na-ochat lou ding ahi, ti hi Pathen dan thu 10 chu ahi nahi. Hijeh a chu, hiche dan thu hi Jacob lekhabu in, khat seh seh nanitna napalkeh a jongle, aboncha chunga themmo nachan ding ahi, ati chu hicheng ho hi ahitan ahi. Hijeh a chu, mi khat chun, adang seh seh nit henlang, Pathen dang nei tale, vangam akai dem? Kai lou hel ding ahi. Mi khat chun dan thu chang seh nit soh kei henlang, tolthat tale vangam akai dem? Kai thei lou ding ahi. Adang seh seh nit soh kei u hitin, mi toh jong leu hen vangam ikai diu vem? Nanghon jong kai inte nati lou hel diu, kai jong kai lou ding ahi. Hitobanga chu aboncha init bukim teitei ding uva Pathen in eigom thei u ahi. Hiche tobang ma chu tulai Christian ten isuhkhel pen u chu alina hi ahitan ahi. Cholngah ni athenga nanit ding geldoh jingin ati ahi. Ahinla, eihon cholngah ni athenga nit ding ilung uvin igel kha tapouvin ahi. Hiche hin, hicheho jouse chunga hi themmo eichansah ding ahi. Isei ma bang uva chu khat seh seh ipalkeh uva aboncha chunga themmo chang ding ihiuvin. Cholngah ni athenga init lou u jong hin, aboncha chunga themmo ichan ding u ahi ti pha ikisuhmil lou diu. Paul in Christa dan thu dan, Pathen dan thu chu nit bukim kei uve ti banga hi, hicheng seh seh init bukim teitei na diuva pan ilah ding u, hicheng seh seh a ichung thu hung kitan ding ahi ti pa ikigeldoh jing ding u. Thupi tan nikho teng le, nangman hiche pen nasuhkeh am, hicheng lai nasuhkeh am a le, nang chu michonse nahitai tia hi gotna nachunga lhung ding ahi. Hijeh a chu ihinna thei diuva chu hiche cheng seh seh init diu ahi. John lekhabun ipi asei em? Pathen thupeh ho chu pohgihsa ahipoi ati chu. Hicheho cheng seh seh nit ding hi pohgihsa khatcha cha umlou hel ahi. Ahivanga pohgihsa chu ipi ham? Eihon chonset ilha nom lou u, chonsetna, chondih louna, ahilouva le Pathen thu toh kitoh louva hinkho inamanna ho chu ilha nom louna pau hin agihsah joh ahibouvin, Pathen dan thu nit kiti gihsa naisai lou hel ahi. Galatia bung 6 chang 2na in, nangho khat le khat pohgih kipoh uvin, chuti chun Christa dan thu nit bukim soh kei uvin ati tan ahi. Hijeh a chu dan thu hicheng seh seh init bukim teitei ding uva hi Paul in jong eina hil masat demdem u ahi. Keiman, Matthew bung 7 chang 23na chun, keiman amaho chu phung thah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chan in kahekha pouve. Vo chonset bolte ho, kakoma konin chemang un kati ding ahi. Jesu Christan anodoh ding ho chu koima dang ahipon, chonset bolte ho ahiuvin ahi. Matthew bung 13 chang 41, 42na chun, Mihem Chapan avantilte sol intin, chule amahon gamsunga konin kisuhmona chengse le akhang gilou jouse chomkhom untin, lhum sunga selut ding u ahi, ikoma chu kah le hagil um ding ahi, atin ahi. Hijeh a chu meidil a kiseplut ding hi chonset bolte ho atin, chule akhang gilou ho atin ahi. Hiche teni hi English a chu ivet teng tahle lawless people akitin ahi. Lawless people kiti chu dan beiya chonte ho tina ahin ahi. Hijeh a chu koi hile dan thu a chon nomlou, dan thu banga hinkho mang nomlou jouse hi Pathen in nikho khat tengle meidil a asellut ding, lhum sunga asellut ding ahi ti Bible in eithuhil nau ahi. Rom bung 2 chang 13na chun, Pathen mitmu a michonpha ho chu dan thu ngaiya cha ho ahipouve, dan thu dungjuiya bolte ho bou chu achonpha tia kisim ding ahi, atin ahi. Hijeh a chu Pathen dan thu isei ho chu Pathen thu a kona iphondoh ahi. Hijeh a chu ijah uva, ingai jeh uva hi michonpha tia Pathen isim diu ahipoi. Tua Pathen dan thu isim ho chu ijahna ban uva hi, Pathen dan thu bang banga hinkho iman uva, Pathen dan thu bang banga ichon le bou, Pathen in michonpha tia isim diu ahi, ti pa hi ikisuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu michonpha nahi nom em? Pathen in michonpha, ka michonpha tia eisei ding inom uva le Pathen dan thu banga hinkho iman diu ahi. Michonpha hina dinga lampi dang aumpon, Jesu Christa tahsan a adan thu banga chon bou hi lampi ahi. Psalm number 119 chang 1 in, alamlhah nolna bei mi, Pakai dan thu a chon jing chu anunnom ahi, atin ahi. Mihem jouse anunnom ihi soh kei uvin, anunnom ihi theina diuva lampi khat seh bou aum kit ahi. Hiche lampi chu ipi ham? Pakai dan thu a chon jing kiti bou hi ahi. Hijeh a Pakai dan thu a chon jing bou chu mi nunnom kiti ding ahin, mi nunnom ihi a le Pakai dan thu, Pathen dan thu a hi Jesu Christa ingailutna, Jesu Christa itahsanna jal a hi ichon ding ahi. Thuphon bung 22 chang 14na chun, hinthing chu lo theina ding le khopi a lutna, khopi sunga lut theina dinga thupeh ni ho chu anunnom ahiuve, atin ahi. Hijeh chun hiche Bible theng in asei chu ipi ham? Vangam lut theina dinga thupeh ni ho chu anunnom ahiuve, atin ahi. Hijeh chun vangam ilut theina diuva hin Jesu Christa tahsanna hi abulpi pen a poimo ahi. Jesu Christa ngailutna hi abulpi pen a poimo ahi. Ahinla vangam lut theina dinga angaicha khat aum kit ahi. Hiche chu ipi ham iti teng le Pathen thupeh nit ding kiti hi ahin ahi. Amaho chu anunnom ahiuve, tin jong Bible in asei nalai in ahi. Hijeh chun vangam lut ding inom em? Ahilouva Jesu Christa tahsanna jal a isohcha ding inom em? Inom a le tuni kho phat na hi Pathen danthu bang banga hinkho iman a, Pathen danthu bang banga ichon a, Pathen danthu init bukim kei a ahile, nikho khat teng le Pathen in nang le kei pui dingin hung intin loupi tah a van lama, van khopi a toltou va iumkhom ding ahi. Hiche jeh chun hiche nikho a jao thei te dingin kasopite ho, ibonchauvin kigo cheh utin, hiche nikho a nang le kei jong loupi tah a Jesu Christa toh toltou va ium theina dingin, nang le kei jong lungthah keng utin, ilung u atahna jouse sunem u hitin, ichon gitlou nau khel u hitin, Pathen danthu toh kitoh louva hinkho iman nauva konin hung kinungle kit u hitin, Jesu Christa itahsan nau jal in Pathen dan thupeh bang banga hinkho manga, Pathen dan thu bang banga chon dingin Pathen min in kitem uvin, Pathen dan thu nanit bukim theina dingin Pathen in phattheina boh hen lang, napanpi tahen, kakipah e.